Halo guys, halo semuanya, kembali lagi bersama aku Saspa. Nah, sekarang aku pengen unboxing kado dari Denzo ya. Oke, aku punya dua kantong ini, satu yang ini, dua yang ini. Oke, jadi bagaimana guys? Ini besar-besar kan? Oke, kita yang pertama dulu ya. Kalian mau yang putih atau yang oranye nih? Oranye, oke. Ayo kita kasih ini. Ayo kita lihat. Ini ada buku ini. Ini juga ada stikernya. Nih stiker Pac-Man. By the way, ini temanya Pac-Man ya. Aku tempel ya di sebelah sini. Oke. Ini set alat tulis. Belakangnya kayak gini. Ada ciki tulis nih. Belakangnya kayak gini. Kalian pasti udah pada tahu. Terus ada ini. Nih. Stiker kuku. Belakangnya kayak gini. Sanrio ya guys. Terus ada koala di sini buat naik ke villa. Jadi aku banyak naik ke villa. Ada good time. Belakangnya kayak gini. Koala lucu banget ya bentuknya. Dia kayak silinder gitu. Ada beng-beng makanan. Wax. Ini makanan kayaknya ke sana kali. Lanjut, ada ini nggak tahu apa, coba kita baca ya. Twister kayaknya ini. Ini belakangnya kayak gini warna ungu. Terus habis itu ada bikin cabe. Nih, kita tanam cabe. Nih, tuh. Ya bibit. Aku taruh di sini. Terus ada botolnya apa? Kayaknya ini stempel gitu deh. Bikin stempel. Belakangnya kayak gini ya, biasa aja tuh. Kalian bisa lihat isinya. Pencinta Satrio harus lihat ini sih. Terus ada Ultimate. Belakangnya kayak gini, belakangnya baru gitu. Terus ada Yupi Hatching. Ini neon apa? Neon stick nih. Ini Yupi ya guys. Belakangnya kayak gini. Kalian pasti udah pada tahu. Ada nyam-nyam. Ada Caca. Ada jelly. Awalnya aku pengen beli ini loh guys, tapi udah ada ternyata, jadi lanjut. Ada sini WNBT. Hai. Ada anomali di sana. Dan ada lollipop. Kok lollipop? Lollipop nih. Padahal aku gak suka itu. Dan ada kentang di dalam. Kamu tunjukin dong itu kamu tangan. Tadi kamu ikut face painting. Dan aku ini juga ada manik-manik. Kalau aku taruh dulu deh di ini aku juga face painting. Tapi di tangannya. Oke. Jadi aku pengen buka yang ini dulu nih. Oke. Mari buka. Bisa nggak deh? Masih dulu itu. Apa? Itu. Apanya? Videonya. Enggak. Nih. Aku buka ya. Oke, ini udah aku buka dan di sini kita dapat ini panah. Maaf. Sorry. Di panah. Terus dapat cara merawatnya, kalian baca aja deh sendiri. Terus ada bibitnya. Tuh. Kecil-kecil kayak gitu, guys. Dan ini buat kita nanam nanti. Tuh. Hati-hati ya bocor di bawahnya. Oke, lanjut yang kedua. Nih, aku taruh dulu ya semuanya. Yang ini, yang Sanrio ini, kita harus buka ya. Kita buka. Nah, udah dibuka nih guys. Nih, kita ambil dulu dari sini. Maaf. Nah, ini ada ini ada 4 nih. Ada 3. Terus habis itu juga ada ini. Ada ini juga nih. Oh my god. Yes, Mami, aku dapat yang baru loh, Mam. Nih. Aku juga punya loh, guys, yang ini. Nih. Ini. Ya, jangan hilang, guys. Nih, ini tuh kayak cetakan gitu. Tapi punya aku yang dulu udah kering, dia warna
punya aku warna warna pink. Pakai pink tua. Oke. Lanjut, juk. Aku punya ini. Nih. Oke, kita langsung aja buka ya, guys. Ya, guys. Oke, aku bukanya dari belakang aja, aku robek. Oke, guys, aku barbar sekali nih. Oke, Bentar guys, sabar ya. Nah, ini jadi aku udah ada nih. Pertama, kita punya penggaris nih. Ini by the way warna kesukaan aku. Kesukaan kalian apa? Komen ya. Ini ada pensil yang belum diraut tuh, kayak gitu. Dia gambar unicorn by the way. Terus ada peraut, ya peraut biasa. Aku juga punya loh peraut unicorn. Juga ada penghapus. Nih, aku pengen buka dulu plastiknya tapi susah. Nanti aja deh. Terus ada magic birthday tulisannya. Ini buku guys, sebenarnya tuh. Lanjut, kita punya ini. Nih, langsung aja kita bokai. Ini kayak gini ya guys. Tapi ini aku udah robek, belakangnya kayak gitu. Nah, ini ada stiker. Tuh stiker buat kuku ya guys. Aku taruh dulu. Karena udah full jadi kita taruh di sini. Oke, segitu dulu buat mainannya. Besok kita buka ya guys makanannya. Dan kita bakalan ada games guys. Games di villa nanti. Nanti kita bakalan dapat pulpen ini ya. Bakalan dapat pulpen ini. Ada 4 sebenarnya, tapi di yang satunya lagi itu tuh gambar mobil-mobilan. Tapi yang gambar mobil-mobilannya, nah itu tuh copot bawahnya, jadinya harus dibenerin dulu deh. Oke, lanjut, kita punya yang ini yang segede-gede bagong. Langsung aja kita bukain. By the way, bukanya dari mana ya guys? Guys. Oke. Oh alah. Mami, Yes. sini. Yes. Nah ini guys, mami aku yang bakalan bantuin ya. Ini aku cobain ya guys. Ya, kepotong. Tapi ini udah mulai kebuka sih guys. Hai. Ini mamiku yang gemoy, yang sukanya makan. Oke. Oh. Selimut loh. Guys, lihat selimut. No, it's towel. Selimut lagi. Towel. Ya Maybe towel. Tuh the lucu. daily reminder of how much Nih. you are appreciated. Ini ada kampusnya juga nih di dalam, jadi kita buang Boxnya dulu. bagus sekali. Nih. Lucu banget guys. Kayaknya aku bakalan bawainnya ke villa deh. Oh iya, tapi belum dicuci. Aku kasih lihat nih. Tuh. Lucu banget ya, kayak warna peach gitu loh. Warna pink. Peach. Oke, sekarang aku bakalan ngetes ya guys. Aku jadi bakalan mainin semuanya. Aku kasih tunjuk ke kalian, tapi yang cabai-cabai ini nanti aja guys. Aku bakalan bawa ini ke villa dan kalian bakalan lihat nanti pas di villa. By the way, aku udah punya banyak tanaman kayak gini ya guys. Aku udah pernah bikin tauge, tau guys. Kalian tahu gak sama tauge? Tauge itu tuh adalah semacam buah gitu lah. Oke. Sayur. Oh ya, sayur kok buah? Nah, kita sekarang cobain yang ini. Nah, kita cobain ya. Nah, seperti ini.
guys, aku udah taruh. Mohon maaf ya kalau belepetan. Tadi aku taruh di sini. Jadi langsung aja kita pasang. Kayaknya nggak usah deh guys. Oke, kita bakalan cobain di buku yang ini. Coba ya, aku roll dulu. Cool, sangat keren. Ya guys, oh my god. Oke guys, jadi ini udah ya. Jadi aku mainan ini rating nih, jadinya kayak gini guys. Ntar aku kasih lihat dulu ya guys. Duh, jadinya mana gitu. Nggak banyak banget ya lembarnya, gak kayak yang aku bikin. Nih kayak gini guys. Oke, lanjut lagi. Kita bakalan cobain yang mana ya? Oke guys, kita bakalan tes yang ini dulu ya guys. Nih kita tes sproutnya ya guys, apakah dia tajam atau tidak. Nih, kita perlu merautnya. Ntar guys, aku cari tempat dulu. Nah ini buat kita buang sisa-sisanya. Berjalan dengan lancar guys. Tuh, baru aku raut gini nih guys. Oke guys, jadi itu dulu buat yang mainan. Sekarang guys, aku pengen kasih tahu kalian bahwa ini aku rating dulu ya permainannya. 10/10. Kalau yang ini 7/10. Oke. Ini ya. Ini 0/10. Aku gak suka ini. Aku soalnya pengen rating ciki-ciki yang aku. Lanjut. Ini Winnie Biti. Oke, aku kasih ini lumayan deh. 8/10. Lanjut, Yupi ini aku kasih 9/10. Ini aku belum pernah cobain, jadi aku kasih ngasal aja ya guys. Kayaknya aku kasihnya ini, kalau dia sih ada coklatnya gitu loh. Jadi aku kasih 6/10. Ada nyam-nyam, aku kasih 10/10. Ultra Milk 9/10. Koala 10/10. Good Time 8/10. Jelly 10/10. Lalu habis itu Caca 10/10. Bang Bang atau Max ini 8/10. Dan Lollipop ini 0/10. Jadi kalau kalian apa nih? Oh iya, by the way aku belum tunjukin ini loh ke kalian. Jadi ini adalah adonan kue. Terus aku bikin kayak tombol gitu loh. Nih. Aku jadi bilang nih, jadi nih kalau kita pencet bunyinya, jadi kita bunyinya itu tuh kayak gini guys. Kalau aku kasih tahu, aku kasih tahu ya bunyinya. Tat tat tat, wi wi wi. Kayak gitu guys.
Oke, segitu dulu guys videonya. I love you all.